Ne ningkan phli ahut pen lo, 2004 ahut lo, ningkan phli lo ahut, laso ahut pensi ne science sining hanglo. Itum pirthe pen apar lang nanglo pute dak universe ade space mate ladak kereng un ahormu masi apum masi ave, itum matro pirthe along chot kereng un ke. Laso angbong along pusitame 7.8 billions la-an amonit atum do. Laso pirthe along pusitame anuttin ta story kaprek. Lapen pirthe adung pusitame chiklo ta do. Laso chiklo ke 3,84,400 kilometer an pirthe pen kachehelo do. Bonsitame hadak ta reng un-e chiklo along pusitame. Itum matro kereng un ke pirthe along chot. Lasi laso pirthe along pusitame anuttin ta ning hang kaprek lapen story kaprek, kesung keboi sitame kaprek. Lasi lason athaksi pini ne ta laso story along bom pen ne ta dokoklo, lapen laso story along ne kosonsi science ning hang ma, non itum laso story pen pangchonang. Ako la-ansi ning hang thulo. Alam ne ning hang ma angsong angjar musi bihek pen ta ning hang, ladet pen ke padevelopji pusi matha bom lapen science ardi pusi dam bomlo. Bonsitame ne news song ko joklu o lapen school dun selet o, sonlo thengpi asong arlu po dunde po bonsitame aphi charli bom charli bom pen ke chithur dun bom pen la class 4 along ma fail undetlo, mane klodun hamlo. Laso abang ke ne chitheraklo, ko-an ne chijinsolo, ladet pen ne mena chibor-i pen adap vangte tap charli po school pen lerok te lapen arni kasam te angko alamso hong mind chepa fresh nangpo, angko kitap charli thepo. Lasonsi bor-i bom ma aphi abang kitap knowledge abang nanglut mane abang buji bomlo. Lapen vang bom vang bom along ke asau improve chetheklonglo. Laso pensi anke class 4 abang chepon thudetlo lapen vang bom vang bomsi anke improve bom improve bomsi. Non aphi abang school dun sitame sela detlo lapen class 8 aningkan abang ke ne pura century si marilo. Mane ephoi aningkan si along pen school absent sepinlo. Lapen class 9 aningkan abang ningkan three times absent lo. Ladet pen vang bom bom sitame improve tame la-an improve o-e lang. Lasi ne class 9 aningkan sitame improve sitame ne improve improve lo, bonsitame sota maths abang ke lapen grammar abang sabu ne komjur dokoklo. Alam ma so ne charli nong meka kedalo mati di. Ladet pensi angko ne mena chebor-i chebor-i dunsi angko dun thulo. Ladet pen class 10 aphi le along ke teacher atum ne hana bilsa se nang pass un-e fail nang hemso joklu o pulo society pen an sitame ne han joklu o pusi sota mai nangpulo. Bonsitame ne abang mathalo pirthe along ke moyok ta joklule, bor-i te un. Lasi bor-i pensi ne mena ta cha pass un pen dunlo aphi ke son dun bom dun bom pen chebuji bomlo aphi ke ko pass lo.